¡Qué rico! ¡Vuélvelo a hacer! Veo que se te hace agua en la boca. Es como... Hazlo. ¡Una vez más! Bien, bebe. ¡La gloria, Gray! ¿Qué es esto? Eso, mi amigo, es cuerno de bruja. Y esta bebida es tan adictiva que cualquier persona podría sustituir el agua por ella. Ya lo veo. ¡Ya hasta me la acabé! Los componentes son costosos, pero es bien vendida. Se considera la cerveza más cara de toda la taberna. ¡Lo vale, Gray! ¡No te limites! El cuerno de Goblin, digamos que es la versión barata y sencilla, pero ya sabrás que no sabe igual. ¡Bebe! ¡Oh, está buena! No me desagrada, pero si me das otro cuerno de bruja, se la preferiría 1000 veces. No sé, no me gusta su color. Mocoso. Ni has de saber nada de bebidas. Te falta crecer. ¡Esa! ¡Has regresado! ¡Es una sorpresa volverte a ver con nosotros! Oye, Burgón, la veo más gorda. Y más enojona. Ya lo soy. Tú, sírvame cerveza. Estás de suerte. Gray le está haciendo cuernos de bruja. Se me hace que está sobrevalorada esa bebida. Oye, campesino, ¿por qué no mejor sobrevaloras la limpieza? Esta barra es un cochinero. A propósito, ¿a dónde fuiste? Ni siquiera te despediste. No me gustan las despedidas. Me fui a conseguir un arma, una mejor arma. Esto sabe asqueroso. Ay, mejor dame una cerveza. ¡Vaya! ¡Has despreciado el cuerno de bruja! Creo entender por qué. Gray, necesito más tomate. Dile al tío Bran que deje de recibir proveedoras y te los traiga. Tan grandote y tan dejado. Oigan, lo olvidaba. En estas fechas la Fogata del Viajero celebra su segundo aniversario. ¿En serio? ¡Claro! ¡Cumplimos 2 años! Desde que empezamos el canal y nos sentimos muy contentos por estar con nosotros, acompañándonos en todas nuestras historias. Y aún seguimos en crecimiento. Gracias a todos ustedes. Ahora contamos con más de 120 suscriptores. No se olviden de recomendarnos y compartirnos con más de sus colegas. Gracias a ustedes por estar aquí. Pronto escucharán la mejor historia. Seguro has venido con más acontecimientos que compartirnos. Y así es, amigos. Hemos emprendido series de relatos juntos, con muchas historias más por contar. Gracias por visitar nuestro canal y por recomendarnos. Si desean que les mandemos un saludo o un feliz cumpleaños a alguno de sus conocidos, no se olviden de mandarnos un correo. Uy, amamos las cartas. Ojalá me paren pronto ese buzón. Parece un espantapájaros. Lo veo difícil. Siempre Gray le regatea al carpintero. Jejeje, por cierto, lo olvidaba. Estamos preparando un episodio especial de aniversario. Espero que no sea sobre aquella mujer que se roba a los niños. Así que denle me gusta y sigan nuestras notificaciones. ¡Suscríbanse!